إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, nou pou aprann ansam konsernan tafsir de soura An-Nazi'at. Alor, sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, ankor enn fwa, li pe koz konsernan bann letap ki ena apre lamor, e li pe afirm ki apre nou lamor, nou ena pou reviv. E pena dout, kouma nou ti dir, dan Juz Amma, an zeneral, lamazorite sa bann soura la koz enn tipe konsernan laspe de iman, iman an Allah subhanahu wa ta'ala, iman lor Yawmul Qiyama, e bann diferan letap ki ena lezour di Qiyama, e osi konsernan bann lezot kiksoz de iman. Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans sa soura la par enn serman, li dir, "Wan-nazi'ati gharqa." Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor bann anz ki tir bann rouh de bann move dimoun avek lafors, avek dirte. E Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans sa soura la avek enn serman. E Allah subhanahu wa ta'ala etan kreater de tou kiksoz, li an drwa fer serman lor ninport ki kreatir ki oule, lor ninport ki kreasion ki oule. Me nou, etan bann esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou napa gagn drwa fer serman eksepte lor nom Allah oubien bann sifat Allah, bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala li posede. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe fer serman lor bann anz ki tir rouh avek dirte, rouh de bann kafir, Allah subhanahu wa ta'ala answit li dir, "Wan-nashitati nashta." Li fer serman osi lor bann anz ki tir bann rouh avek douser. Savedir, zot pran tou prekosion neseser pou ki sa bon dimoun la, li pa gagn otan soufrans, malgre ki lamor an limem, li ena so sakarat. Alor, sakratul mawt, se enn realite ki tou dimoun bizin traverse. So nom mem fer nou gagn lide konsernan ki kalite dir sa moman la li ete lor enn dimoun, parski sa dimoun la, sitan li soufer, ki li tom dan enn leta koumsi li'nn soule. Alor, pena dout ki se enn moman tre difisil, ki tou dimoun travers par sa, mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn travers par sa, me kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki bann bon dimoun, kan bann anz vinn tir so rouh, bann la vinn avek enn zoli figir kouler blan, ki eklere kouma soley, zot e bann anz ki vinn ansam avek zot, zot pran bann kafann depi dan Jannat, ki bien parfime, zot vini, e zot dir sa rouh la, zot dir li sorti ver kontantman de to Rabb e so satisfaksion. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explik kouma sa rouh la, li sorti avek enn tel fasilite, sitan bann anz la, zot aktif, zot pran prekosion. Alor, zot pran tou prekosion pou ki sa dimoun la pa gagn douler. E kouma bann oulama dir, anmemtan, donn li bann bon nouvel, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, limem, li fer kone dan Koran, ki kan bann anz vini, zot dir bann dimoun, napa bizin gagn per, napa bizin sagrin, e gagn labonn nouvel de Jannah. Savedir, fini anons zot bann bon nouvel, kot fer sa dimoun la gagn sertenn bann trankilite, anmemtan, zot tir sa rouh la. Alor, pena dout ki sa bann anz la, sa aksion ki zot pe fer la, sa prekosion ki zot pran la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma enn resipian ki ena enn gout dlo ladan, kan ou pe vers li, alor, dousman, dousman, sa delo la, li desann, li sorti depi dan so lagoul. Alor, koumsa mem, avek tou prekosion, sa bann anz la, zot pran pou ki sa bon dimoun la, so rouh sorti avek tou fasilite. E Kanta bann move dimoun, bann kafir e bann dezobeisan, kan bann anz vini, zot vinn avek enn figir nwar ki fer gagn per, zot vinn avek bann kafann ki sorti depi dan lanfer, e zot vinn avek sa dimoun la, zot dir li, sorti ver mekontantman de to Rab e so koler. Pena dout ki sa rouh la, kan li tann sa move lapel la, li eparpiye dan sa lekor la, li pa rod sorti. Alor, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, kouma Allah mem finn fer kone dan Koran, sa bann anz la bat, bat li, desir, desir li, ziska ki li sorti depi dan sa lekor la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn enn lexanp parey kouma ou pran enn bros metalik, ou met sa dan enn plot lalenn, apre ou ris li. Li desir sa lalenn la, li sorti, koumsa mem sa rouh la, li desir, desir bann lavenn e bann misk, li sorti depi dan sa lekor la, avek tou so douler. E kan sa rouh la sorti, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Was-sabihati sabha", bann anz ki vinn tir rouh de bann bon dimoun, alor zot navige, zot naze dan ler, savedir dan lesiel, ziska ki zot ariv kot Allah subhanahu wa ta'ala. E kan sa rouh la sorti, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fas-sabiqati sabqa." Bann la presipite, fer vit. Zot pa tard tarde. Savedir bann anz ki vinn tir bann rouh la. Alor, kan zot tir rouh dan enn bon dimoun, zot pran sa vit vit, zot met sa dan sa kafann ki sorti depi dan Jannat la. Alor, sa rouh la, li gagn enn parfin extraordiner, e zot pran sa, zot mont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ariv kot lesiel, zot dimann permision. Alor, bann la dir, "Ki sa bon parfin ki zot pe santi la?" Alor, bann la dir, "Sa se intel, garson intel," zot apel li par pli zoli nom ki ti ena, ziska ki li kontign monte, li ariv kot Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ekrir mo esklav parmi bann ki dan Illiyin," savedir dan enn plas ki bien ot kot Allah subhanahu wa ta'ala, kot bann rouh de bann moumin ale. E Allah subhanahu wa ta'ala, li montre so kontantman e so satisfaksion pou sa personn la. Antretan, bann dimoun ki pe fer lor later, bann dimoun pe bengn sa mayet la, bann dimoun pe fer namaz lor li, bann dimoun pe sarye li, pe amenn li ver so kabar. E enn fwa ki met li dan so kabar, lerla Allah subhanahu wa ta'ala fer retourn sa rouh la, e anz Munkir ek Nakir vini, vinn poz li kestion, e pena dout ki enn bon dimoun, kan pou poz li kestion, pou dimann li, "Kisannla to Rab?" Li pou dir, "Allah subhanahu wa ta'ala," sirtou si linn mintenir le tawhid, linn ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, zame linn komet shirk avek Allah. Kouma pou poz li kestion lor so tawhid, konsernan so Rab, li pou dir, "Allah mo Rab." E si linn pratik so Lislam kouma bizin, kan pou poz li kestion konsernan so din, li pou dir, "Islam se mo din." E kan pou poz li konsernan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou dir ki so profet se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski linn touzour pran sa profet la kom so model pou li ador Allah subhanahu wa ta'ala. Alor answit, Allah subhanahu wa ta'ala pou montre li so plas dan lanfer, pou montre li so plas dan lanfer, pou dir li, "Sa se to plas dan lanfer si to ti pou dezobeir Allah." Answit, Allah subhanahu wa ta'ala montre li so plas dan Jannah. Alor, kan li trouv so plas dan Jannah, toutswit li dir, "O Allah, fer kayamat pran plas." Li dir, "O Allah, fer kayamat pran plas," parski li pe prese pou li gagn sa bann rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou li dan Jannah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala fer tal pou li depi laport Jannah, li koumans gagn bann freser e bann parfin depi dan Jannah, savedir li koumans zwir bann zwisans depi dan Jannah e li ankor dan so kabar, e bann anz dir li dormi, enn dormi kouma enn nouvo marye, e sa dimoun la vreman, kan pou ariv le zour di Qiyama, li pou resanti ki li finn dormi ant Zohar avek Asar. Samem tou. E anmemtan, Allah subhanahu wa ta'ala fer enn personn avek enn zoli figir vinn avek li, donn li labonn nouvel. Alor li dir, "Ki sa zoli vizaz ki finn vini e pe donn bann bon nouvel?" Li dir, "Mwa, mo to bann bon aksion." Alor, so bann bon aksion vinn dan form enn kamarad pou li, dan form enn dimoun, e ki li res ar li dan so kabar. Pena dout ki tousala se bann bon nouvel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe donn bann dimoun ki viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou tou nou fer sa mem zefor e nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, nou touzour ador Allah, tousel, san nou met okenn asosie avek li, e nou ador Allah dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se lerla ki nou pratik Lislam kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule, ki li swa nou fer bann kiksoz ki li finn ordonn nou oubien nou abstenir depi bann kiksoz ki finn anpes nou. E vwala bann bon nouvel ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn bann dimoun dan sa sourat. E lot kote, bann dimoun ki finn viv dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, alor kan sa bann anz la fini tir sa rouh la avek so bate tou, alor zot pran li, zot met li dan enn kafann ki an seve, ki sorti depi dan dife lanfer. Kan met sa ladan, sa rouh la santi pli pir ki ninport ki kiksoz ki finn dekonpoze lor later. Ninport ki zanimo ki finn dekonpoze, ki santi bien pir, alor sa rouh la gagn pli move loder ki kapav. Kan pe monte, bann anz, ek sa move loder ki zot pe santi la, bann anz dir, sa se intel, garson intel, zot apel li par pli move nom ki ti ena lor later. Ziska ki ariv kot lesiel, kan dimann permision pou ouver, alor pa gagn permision. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, ekrir mo esklav parmi bann ki pou dan Sijjin, dan pli ba anba later, dan dife lanfer. Alor sa se plas ki bann rouh de bann move dimoun, zot ale. E Allah subhanahu wa ta'ala, li montre so mekontantman pou sa dimoun la e so koler lor li. Alor finalman, antretan ki bann dimoun pe prepar li pou amenn li ziska kot so kabar, e la nou atir latansion, mem ki enn dimoun, bann la bril li, ninport ki zot fer avek li, tou dimoun, kan fini mor, zot al dan kabar. Li kapav dan vant pwason, li kapav inn mor, inn pouri par la, ninport kot sa li ete, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer tou sa bann letap la traverse lor li. Alor, anvway, kan so bann fami fini anter li, Munkir Nakir vinn poz li kestion. Alor, kan pou poz li kestion, li pou kriye, "Ha, ha, ma adri." Li pou dir, "Ha, ha, pa kone." Alor, kan pou poz li kestion konsernan Allah, li pa pou kapav reponn. Konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou kapav reponn. Konsernan so din, li pa pou kapav reponn. E pena dout ki si enn dimoun, li pa'nn ador Allah subhanahu wa ta'ala tousel lor later, kouma li pou kapav reponn ki Allah so Rab? Si enn dimoun pa'nn pratik so Lislam, li pa'nn viv dan lobeisans Allah kouma bizin, li pa'nn fer seki inn dir li fer, li pa'nn abstenir depi bann kiksoz ki finn anpese, kouma li pou reponn? Enn dimoun si pa'nn swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so lavi, inn touzour get seki bann akter, bann aktris, bann foutboler, bann santer, santez. Alor, bann dimoun ki finn toultan invit ver dife lanfer, se sa bann la ki li finn pran kom so model, li pa'nn pran Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so model. Alor, li pa pou kapav, li pou dir, "Ha, ha," li pou rod reponn, me li pa pou kapav. Answit, li dir, li pa kone. Alor, finalman, sa bann anz la, zot ena enn marto an feray avek zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si tap sa lor enn montagn, montagn la vinn lapousier. Alor, bann la tap li enn kout sa lor so latet, e li kriye enn kalite kriye ki tou kreatir tann li, eksepte djinn avek insan. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, montre li so plas dan Jannat. Dan Jannat. Li dir, sa se to plas dan Jannat, si to ti pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala montre li so plas dan lanfer. Alor, kan li trouv so plas dan lanfer, li dir, "Oh Allah, pa fer kiamat pran plas." E li koumans gagn bann saler depi dan dife lanfer. E Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn move vizaz ver li. Enn personn avek enn move vizaz e donn li bann move nouvel. Li dir, "Twa, ki sa vilin figir ki mo trouve la avek bann move nouvel ki to pe amene?" Li dir, "Mwa, mo to bann move aksion." Alor, se so bann move aksion ki vinn dan sa form la, enn lot form de pinision ansam avek pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rezerve pou li dan so kabar mem. Alor, kone ki lamor, se enn realite ki personn pa nie, me selman kone ki apre lamor, ena enn letap ki pli inportan ki pe atann nou. Lavi apre lamor, pena dout ki se sa vre lavi ki koumanse. Akoz sa ki bann oulama, toultan, zot finn met lanfaz lor lamor. Bann sahaba, ridwanullah alayhim, kan ariv kot kabar, plore. Plore ziska labarb mouye. Bann sahaba, kouma Ousman, radiallahu anhu. Alor, bann lezot sahaba dir li, lir bann ayat Koran kot pe koz Jannat, lanfer, to pa plore otan. Li dir, kot kabar to pe plore? Li dir, sa se premie letap. selwi ki pase isi, dan kabar la, li pase, li pas, li pou pase par devan. Sa dan axirat, li pou pase. Me selwi ki fel la, li fel. Dan axirat si li pou fel. Alor, akoz sa ki nou bizin fini prepar nou pou apre lamor toutswit. Pou ki, kan lamor mem vini, nou gagn enn bon lamor. E kan anter nou osi, dan nou kabar, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kouma zwir bann zwisans ki ena depi dan Jannah. E, inshallah, kan nou pe leve lezour di Qiyama, nou lev parmi bann bon dimoun, nou lev parmi bann ki pou gagn nou liv dan lame drwat, e Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer rann enn kont fasil, san ki nou pas par okenn pinision pou li, Allah subhanahu wa ta'ala met nou dan so Jannah. Pena dout ki sa, se swe de tou dimoun. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi sa kategori la, ki nou rant dan Jannat Allah subhanahu wa ta'ala san ki nou rann kont, san ki nou pas par okenn pinision. Me si enn dimoun, li pa fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn li pou fer lor later. Li dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala dan tou bann lord ki Allah finn donn li, li pa fer. Bann kiksoz ki inn anpes li, samem li fer. Pena dout ki lezour di Qiyama, oubien kan lamor vini, li pa pou kapav blam exsepte kisannla. Li pa pou kapav blam exsepte limem. Alor, akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li rapel nou konsernan sa bann kiksoz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, li ti pe rapel so bann sahaba boukou konsernan lamor, boukou konsernan seki traverse dan kabar e seki arive lezour di Qiyama. Tousala se pou gete, se pou ogmant nou iman dan Yawmul Akhir, pou ki sa ed nou pou nou fer pli boukou bon aksion e nou abstenir depi bann move aksion. Answit, kan Allah subhanahu wa ta'ala, linn fini fer sa sink serman la, kot pe koz konsernan bann diferan aksion ki bann anz zot fer, alor zot tir bann rouh avek difikilte, avek dirte, zot tir bann rouh avek dirte lor bann move dimoun, zot tir rouh avek douser pou bann bon dimoun, zot pran sa bann rouh la, zot vwayaze, koumsi zot pe naze dan ler, e avek vites. Allah subhanahu wa ta'ala dir, avek vites zot pran sa rouh la pou zot amenn sa kot Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala desid seki bann la merite. فالمدبرات أمرا. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa bann anz la, zot pa fer exsepte zot pe met an pratik seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot lord, samem tou. Bann anz, zot travay se zot obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport kan Allah subhanahu wa ta'ala li donn lord bann anz pou fer ninport kwa, pou al tir rouh, toutswit zot vinn tir rouh. Oubien pou fer ninport ki aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, linn fer sertin bann anz spesial ki zot, zot al rod tou bann majlis zikr, tou bann plas kot pe fer zikrullah. Alor, pou ki zot al antour sa majlis la. Alor, tousala, se bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so bann anz fer, e bann la zot zis obeir. E pena dout ki ena bann anz ki zot travay se dimann pardon pou dimoun. Ena bann anz ki zot travay se protez bann dimoun konsernan bann lemal ki existe. Tou sort kalite lemal, kapav mem lemal ki shaytan fer, oubien mem lemal ki bann sorsie fer. Alor, tousala, ena bann anz spesial ki Allah subhanahu wa ta'ala mete, e kouma Allah donn zot lord, tou anz, zot travay se zot met an aplikasion tou seki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot lord. Alor, sa se sink serman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor bann anz e zot bann aksion ki zot fer, afin ki bann dimoun zot medit lor la e zot krwar avek fermte ki apre lamor, pena dout ki zot pou resisite, setadir zot pou reviv, e Allah subhanahu wa ta'ala, li explik sa kiksoz la, li dir, يوم ترجف الراجفة. Zour ki pou ena enn gran tranbleman par sa premie soufleman dan tronpet. Alor, kan anz pou soufle dan tronpet, alor pena dout ki pou ena sa gran sekous la, pou ena sa gran tranbleman de ter la, kot pou fer gran tapaz, e tou dimoun pou mor, tou kiksoz pou sanze, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, limem li dir, zour ki sa later la pou sanze, e sa lesiel la pou sanze par enn lot later, enn lot lesiel. E boukou bann kiksoz pou pran plas lezour di Qiyama. تتبعها الرادفة, e li pou swivi par deziem soufleman, kot la, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer tou bann mor reviv, قلوب يومئذ واجفة. Alor, sa zour la, bann leker pou gagn lafreyer. Alor, bann leker de bann dimoun ki pa finn amenn iman, ki apre zot lamor, zot ena pou reviv. Nek fer enn vizion, enn dimoun, li pa krwar dan enn kiksoz, e li trouv sa kiksoz la divan li. Enn moman tre difisil pou sa bann dimoun la. Alor, zot leker pou gagn lafreyer, parski fer? Parski zot kone ki tou sa bann promes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer dan Koran, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn averti bann dimoun, se bann realite, bann verite ki pou pran plas aster. Li malere ki nou trouv parfwa ena bann mizilman ki zot konn sa bann realite la. Me malgre sa, zot pa viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Malgre sa, zot pa fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn zot e zot pa abstenir de bann kiksoz ki Allah finn anpes zot. Kouma eski enn dimoun ki li kone ki apre so lamor, li ena pou reviv e li ena pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala pou tou seki linn fer lor later? E seki linn fer, samem pou prezante dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma enn dimoun parey, li kapav reazir dan enn fason ki li amenn mem kalite lavi kouma bann dimoun ki pa krwar dan sa realite la? Bann dimoun ki pa krwar dan Yawmul Qiyamah, zot amenn zot lavi parey kouma zanimo, li pa tro drol. Parski zot pa krwar ki zot pou reviv, zot pa krwar ki zot ena pou al rann kont. Alor, se par sa ghaflat ki ena dan zot la, linsousians ki ena dan zot la, zot amenn sa kalite lavi la. Twa, o mizilman, kouma eski to kapav amenn sa kalite lavi la, twa? Enn dimoun ki amenn iman, ki li kone, apre so lamor, li pou reviv. Dan kabar mem, anz pou vinn poz li kestion la. Kouma eski li kapav amenn so lavi kouma li oule lor later? Alor, li inportan pou nou pran bann leson ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou dan sa soura e dan bann lezot, afin ki sa vinn enn bon avertisman pou nou, pou nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, قلوب يومئذ واجفة. Ena bann leker, sa zour la, ki pou tranble avek lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala. Pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan leker, parski enn fwa ki leker pe gagn per, lekor an antie pou afebli, pou gagn per sa. أبصارها خاشعة. E zot bann vi, setadir zot lizie pou ranpli avek imiliasion. Setadir pena figir pou montre. Ou bizin bes regar. Parski ki fer? Parski zot ti nie sa bann realite la lor later. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. Alor, bann koufar ki nie sa bann kiksoz la, ki zot ena pou reviv apre lamor, zot dir, eski nou pou retourn lor mem traze ki nou ti fer? Al-hafira vedir, kan bann dimoun zot fer enn traze, sa bann mark ki zot finn fer la, zot retourn lor mem traze. Alor sa apel hafira dan langaz arab. Alor koumsi Allah subhanahu wa ta'ala pou refer zot retourn dan zot leta normal ki zot ti ete lor later. أئذا كنا عظاما نخرة. Alor Allah subhanahu wa ta'ala montre kouma zot ti pe nie sa kiksoz la. Eski apre ki nou bann lezo finn fini pouri, eski kan nou bann lezo finn fini anter nou, nou bann lezo finn fini pouri, nou pou retourn dan nou leta aktiel kouma nou ete kan nou fini mor? قالوا تلك إذا كرة خاسرة. Zot dir, alor, si li pou koumsa, sa retour la, li pou enn retour kot bann dimoun pou fer lapert. Setadir sa, li pou enn retour kot zot pou fer lapert. فإنما هي زجرة واحدة. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir pou li Allah, sa enn sel kout li pou fer soufle dan tronpet, tousala pou pran plas. فإذا هم بالساهرة. Enn sel kout, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer tou dimoun ki finn mor revinn lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, par kapasite ki ena, li pa bizin al fer fouy enn par enn. Enn sel kout li pou fer soufle dan tronpet. Enn sel kou, tou dimoun ki finn mor, tou dimoun ki finn vinn lor later, san eksepsion, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun ki pou viv lezour di Qiyama, ziska lezour di Qiyama, tou sa dimoun la, apre ki zot fini mor, kan finn soufle dan tronpet pou lapremie fwa, kouma soufle dan tronpet deziem fwa, tou dimoun pou vinn retour lor later. هل أتاك حديث موسى. Alor answit, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan so kapasite pou retourn bann dimoun apre zot lamor, malgre ki bann kafir, zot pe trouv sa enn zafer, kan zot fini mor, zot fini pouri, alor zot pe trouv ki sa enn kiksoz ki lwin, pa pou kapav arive. Allah subhanahu wa ta'ala finn refit zot, pou fer zot konpran ki pou Allah, enn zafer tro normal, tro fasil, enn sel kout, li pou fer zot retourne. Allah subhanahu wa ta'ala, li rapel bann dimoun konsernan enn evennman ki fini pran plas lor later, kouma bann ki avan zot, ou bann kafir, ou bann moushrik, ki pa pe rod amenn iman lor sa realite la, e ena bann ki ti pli tiran ki zot. Bann dimoun ki ti pli move ki zot. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn fini zot. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn evennman de Mousa avek Firaoun. Li amenn evennman de Mousa avek Firaoun. Enn evennman ki tou dimoun kone sa. Tou dimoun konn Faraon. Dimann ninport ki kafir, li konn Faraon. Kifer? Parski sa se bann evennman kler ki Allah subhanahu wa ta'ala finn toultan met dan bann liv sa bann kiksoz la, pou ki bann profet rakont sa bann dimoun, afin ki bann dimoun, zot konn sa bann realite la e zot pa fer parey kouma bann ki finn nie bann profet, bann ki'nn refiz aksepte bann mesaz de bann profet, e konsekans ki sa bann dimoun la finn merite, pou ki bann dimoun zot pa merit mem konsekans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "هل أتاك حديث موسى." Eski konsernan lavi de Mousa, sa listwar de Mousa, eski sa finn vinn ver twa? Eski sa evennman la finn vinn ver twa? Pena dout ki sa evennman la pa finn vinn zis ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me tou dimoun konn konsernan sa. "إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى." Rapel kan so Rab ti apel li. Se Allah subhanahu wa ta'ala ti koz avek Mousa alayhi salam. E sa koze la, se enn koze ki Allah subhanahu wa ta'ala ti koz direkteman avek Mousa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala afirm sa dan bann lezot plas dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وكلم الله موسى تكليما." Allah finn koz avek Mousa, se enn koze direk. Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki li koze kan li anvi, komie li anvi. E Allah subhanahu wa ta'ala, sa se so kalite ki atase avek li, li koz ninport ki kantite ki li anvi e kan li anvi, avek selwi ki li anvi. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek Mousa alayhi salam, pe apel li, li dir, "Rapel kan nou ti apel twa dan sa vale beni ki apel Touwa." Alor, enn plas kot Allah subhanahu wa ta'ala ti apel Mousa pou revel larevelasion lor li. Allah finn dir li, "اذهب إلى فرعون إنه طغى." Al ver Faraon, e Faraon, se enn nom ki done a tou bann lerwa ki ena dan Lezip. Alor, alepok, tou bann lerwa ki ti ena dan Lezip, ti apel zot Faraon. Alor, finn ena plizier Faraon. Isi, pe koz sa Faraon ki ti viv dan lepok de Mousa alayhi salam. "فقل هل لك إلى أن تزكى." Malgre ki Faraon inn fini transgres tou bann limit, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "اذهب إلى فرعون", al ver Faraon, "إنه طغى." Sertennman, Faraon finn depas tou bann limit. Inn fer tou bann transgresion ki bizin. Ziska ki li'nn dir bann dimoun, "Mwa, zot pena lot Bondie apar mwa." Sa se parol ki Faraon ti fini dir avek so bann dimoun, ki zot pena lot Bondie apar mwa, ador limem, ador Faraon. E lor la, li ti pe touy tou bann garson dan Banou Israil. Li ti pe touy tou bann garson. E li ti pe fer bann lezot vinn so bann esklav. Alor, sa se tirani ki ti ena de lapar de Faraon, ki koni. Alor, akoz sa ki bann dimoun, kan donn bann move lexanp, zot dir, "Get sa, li kouma Faraon." Savedir, Faraon inn vinn koumsi enn move tit pou bann dimoun, pou tirani ki ti ena de lapar de sa lerwa la. Alor, li, li ti depas tou bann limit. "فقل", al dir li, "هل لك إلى أن تزكى", eski to oule ki mo montre twa semin pou ki to pirifie twa? Savedir, eski to oule mo amenn twa ver sa semin kot, atraver sa, to kapav pirifie twa? Alor, get Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li pe koz avek Mousa alayhi salam, etan enn da'i, etan enn ki pou al fer dawa, avek kisana? Avek enn dimoun ki fer otan transgresion. E Allah finn fini afirme ki li ti enn ki ti finn fer boukou transgresion lor later. Malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre li ki kan to fer dawa, al fer dawa avek sa dimoun la dan enn meyer fason. Dan bann lezot plas, dir, al dir li bann parol dou, afin ki sa kapav vinn enn rapel pou li, afin ki sa kapav fer li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, si enn dimoun kouma Faraon, apre ki linn transgres bann limit d'Allah, dan tou sort kalite limit, la osi Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy Faraon, finn anvoy Mousa alayhi salam ver li pou invit li dan enn meyer fason. Alor, eski nou, etan bann ki pe fer dawa, nou pou gagn drwa azir avek dirte, koz brit avek bann dimoun ki nou pe invit zot ver Allah subhanahu wa ta'ala? Pena dout ki non. Ena enn gran leson pou tou bann ki pe fer dawa, pou ki zot invit ver Allah subhanahu wa ta'ala avek lasazes, avek douser. Pena dout ki sa se kalite ki bizin ena dan tou bann dimoun ki pe fer dawa, kan zot pe invit bann dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala. وأهديك إلى ربك فتخشى, e mo gid twa ver to Rabb, mo fer twa konn Allah subhanahu wa ta'ala. Parski pena dout ki enn dimoun, li pa pou kapav ador Allah subhanahu wa ta'ala san ki li konn Allah. Alor, sa profet la, li pe invit Faraon ver premie kiksoz ki pli inportan, se ver tawhid. E pena dout ki sa se dawa de tou bann profet, san eksepsion. Tou profet ki finn vinn lor later, zot tou, zot dawa ti tourn otour tawhid, savedir ador zis Allah, konn sa Allah la, konn Allah subhanahu wa ta'ala, so bann kalite ki ena, so bann non ki ena, so bann kapasite ki ena, e ador li tousel. Sa se devwar de tou profet ki finn vinn lor later. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت." Dan sak pep, Allah subhanahu wa ta'ala, san eksepsion, li finn anvoy bann mesaze, e zot tou zot devwar se fer dimoun ador Allah subhanahu wa ta'ala e kit tou seki pe et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala. فتخشى, alor, kan to gagn lakonesans, avek lakonesans, lerla to pou gagn lafreyer pou sa Rab la. E pena dout ki pli enn dimoun li aprann konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, pli sa fer sa dimoun la gagn lafreyer pou Allah. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Se sinpleman bann oulama ki ena lafreyer pou Allah. Koumsi bann dimoun ki pena lakonesans islamik, Allah subhanahu wa ta'ala pe nie ki zot ena lafreyer pou Allah. Alor, bann oulama, pena dout ki sa se bann dimoun ki pli per Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou pe koz bann oulama, se pa bann ki vinn invante dan din Allah. Kan nou pe koz bann oulama, se nou pe koz bann oulama rabbaniyin, bann ki zot lor semin drwat, zot pe ador Allah subhanahu wa ta'ala tousel, zot konn Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin, zot ena konesans depi Koran, Sunna, dapre konpreansion de bann meyer zenerasion, bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi'a tabi'in. Pena dout, se sa bann kalite oulama la ki nou pe koze la. Bann alim ki zot fatwa, li an konformite avek Koran, Sunna, dapre konpreansion de bann sahaba. E zot bann aksion osi, se bann aksion ki an konformite avek seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa, seki bann sahaba finn konpran. Non pli sa bann fos fos alim ki pe invit dimoun pou komet shirk avek Allah, oubien pou invante dan din Allah, sa se pa bann oulama sa, sa bann fos alim sa. Bann vre alim, se bann alim ki pe invit ver mem din ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, e bann sahaba ridwanullah alayhim ti lor la, e mem bann zelev bann sahaba ti lor la, e bann aimma finn touzour lor la. Alor sa se din ki nou bizin swiv. Enn din ki swiv Koran, Sunna, me selman pa dapre lespri tou dimoun, me dapre konpreansion de bann meyer zenerasion. Alor Allah subhanahu wa ta'ala isi, li pe montre ki Mousa alayhi salam, li osi, linn fer so devwar, linn al ver Faraon dan enn meyer fason, linn al pou montre li din Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer li konn konsernan Allah, afin ki li gagn lafreyer pou Allah, afin ki li ador Allah, e li arete deklar limem Bondie, li arete avek so bann move aksion ki li ti pe fer. فأراه الآية الكبرى. Li pa aret par la mem. Kan li pa'nn aksepte sa dawa la dan sa fason la, alor Mousa alayhi salam, li kontigne servi bann lezot metod. Alor, servi bann diferan metod dan dawa, pena dout ki sa, li enn kiksoz ki an konformite avek seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. E nou osi, parey. Si nou trouv, par exanp, enn fason ki nou finn eseye pa'nn marse, nou sey bann lezot fason. Nou sey bann lezot stratezi dapre lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E tou bann profet ti koumsa. Bann profet d'Allah, ou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn raport nou dawa de Nouh alayhi salam. Ou pou trouv ki Nouh alayhi salam, li pa ti servi zot, bann la pa'nn dakor, li'nn aret par la mem, non. Li'nn kontigne fer zefor, pandan lanwit, pandan lazourne, li'nn servi tou sort kalite mwayin, tou bann metod ki kapav pou rapros zot avek Allah, li'nn servi. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, li ki gid selwi ki oule par lazistis. Allah subhanahu wa ta'ala, li gid selwi ki oule par faver de so par. Allah subhanahu wa ta'ala, li gid selwi ki oule par faver de so par. E pena dout ki ena lazistis ladan. E koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li egar selwi ki oule par lazistis. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, bann dimoun ki merit legarman, se sa bann la ki pa gagn lagidans. Se sa bann la, kan zot pe oule swiv zot dezir, zot pasion, malgre ki kan se laverite vinn ver zot, zot kone ki sa se shirk, zot kontigne fer shirk. Zot kone sa se bid'a, zot kontigne fer bid'a. Zot kone ki sa se bann dezobeisans Allah, me zot touzour tir bann plan. Zot touzour amenn sort kalite bann argiman pou refiz aksepte sa bann verite la. Alor, kan zot rod legarman, Allah subhanahu wa ta'ala pli egar zot ankor. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala fer Mousa alayhi salam montre li bann sign, bann mirak, bann pli gran mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn a Mousa. E kouma bann oulama zot dir, pli gran mirak ki Allah finn donn Mousa, se kan li zet so baton, so baton vinn serpan. Pena dout ki enn baton vinn enn serpan, li pa enn zafer normal. Enn zafer ki vreman enn mirak de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. E bann profet d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala fer zot fer bann mirak pou ki zot pep pli aksepte zot. Me Allah subhanahu wa ta'ala montre par sa bann ayat la ki mem bann mirak kler vinn divan bann dimoun, la osi, ena dimoun pa amenn iman. La osi, Faraon pa amenn iman. La osi, larme Faraon pa amenn iman. Eksepte bann sorsie ki Faraon ti amene pou defie seki Mousa alayhi salam finn amene. E kan bann la trouv ki seki Mousa alayhi salam pe fer, se pa lasorselri kouma zot, zot zet zot bann lakord, alor zot zwe avek lizie dimoun, alor finalman dimoun pe trouv ki zot bann lakord pe marse parey kouma serpan. Me Mousa alayhi salam, non. Li so serpan, kan li'nn zet so baton, so baton finn vinn enn vre serpan. Alor, bann la finn fini kone ki sa se pa sorselri sa. Sa se mirak depi Allah, akoz samem ki zot finn anbras Islam toutswit. Mem ki Faraon finn dir zot, si zot amenn iman lor li san, avan ki zot pran permision avek mwa, avan ki demann mwa, malgre ki li finn averti zot ki li pou koup zot lame, zot lipie, malgre sa, bann la pa finn rekile, zot mintenir lor zot iman, malgre ki zot finn et persekite, zot tini ferm lor zot iman, parski zot kone ki sa se enn verite depi Allah subhanahu wa ta'ala. E so deziem mirak ki li finn fer, li pran so lame, li avoy, li met anba so lebra, li tire. Allah subhanahu wa ta'ala fer so lame eklere, briye, san okenn maladi. Li pa gagn okenn malad, nanye, me li briye, li eklere. Tousala kom enn sign kler de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, pou montre ki Mousa alayhi salam, li enn vre mesaze depi Allah. Alor, amenn iman lor li, me malgre sa, get Faraon so reaksion. Alor, Allah dir, فكذب, li demanti, وعصى, la osi li dezobeir. La osi li pa amenn iman lor seki Mousa alayhi salam finn invit li. ثم أدبر يسعى. E lor la, li tourn ledo e li ale. فحشر فنادى. Li pa ale koumsa mem. Me li al apel bann dimoun, li regroup bann dimoun, e la Allah subhanahu wa ta'ala montre so larogans ankor, li dir, فقال أنا ربكم الأعلى. Malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini montre li tou so bann sign kler la, li invit li pou ador sa vre Rab la, alor li, so larogans dan li, li apel bann dimoun, e li dir avek bann dimoun, mwa, mo zot Rab ki pli ot. Pa zis li'nn deklar li Bondie la. La, li pe deklar li pli ot ki Allah subhanahu wa ta'ala tou. Alor, li ti deza fini deklar li Bondie, kouma nou dir. Li ti pe dir bann dimoun, zot pena lot Rab apar mwa ki zot bizin adore. E bann la ti pe fer sizda pou li, ti pe ador li. Alor la, li revinn afirm seki li oule avek bann dimoun par larogans ki ena dan li. Li apel bann dimoun, pa pou dir bann dimoun amenn iman lor sa verite ki Mousa alayhis salam finn amene, me li dir bann dimoun, mwa ki zot Rab ki pli ot. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn trap li severman pou sa premie kout ki li ti dir bann dimoun ador li, ki li mem zot Rab, e sa deziem kout ki li'nn deklar ki li pli ot ki Allah subhanahu wa ta'ala. E ena bann mufassir, zot dir, Allah subhanahu wa ta'ala trap li avek enn pinision bien sever dan axirat, e osi al-oula, lor dunya. Savedir lor dunya mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn trap li severman, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn nway li e tou so larme. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv so lekor, savedir finn fer li aparan pou tou bann Banou Israil trouve ki vreman li'nn fini mor. Answit, lerla li'nn disparet. Ena boukou dimoun krwar ki sa Faraon ki ena dan bann piramid dan Lezip la, se sa Faraon ki mansione dan Koran. Pena dout ki pena mem okenn lozik ladan. Ki ou panse, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer li nwaye, answit li'nn lev so lekor, li'nn montre tou dimoun ki li'nn mor, e tou dimoun finn trouve, pou ki personn pa doute. Atansion ki bann la gagn dout, ki atansion li'nn resape, li konn naze, li'nn sorti. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn montre tou bann Banou Israil ki li'nn fini mor. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini ar li, sa ye, pa'nn koz lor la ankor. E a okenn moman, bann Banou Israil pa'nn pran so lekor, finn prezerv li. Okontrer, bann la, kouma nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot sorti depi dan Lezip pou zot al dan Lasiri. Alor, zot pa pou sarye Faraon avek zot. Okontrer, zot gagn enn gran liberasion de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki zot ti bien kontan sa zour la, se enn zour, kouma nou kone, le 10 Muharram, kot bann Mousa alayhis salam, limem li ti pe gard roza, mem bann kretien, bann Zwif, ena enn parti parmi ki ti pe gard roza, e nou osi nou gard roza pou sa gran viktwar ki Mousa alayhis salam ti fer lor so lennmi Faraon. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki li ena kapasite lor tou kiksoz. Si enn Faraon ki, avek so larme ki ti ena, ki ti pe deklar li enn terib lor later, ziska li'nn deklar li Bondie, pli ot ki Bondie tou, enn sel kou, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe averti sa bann moushrik la, fer atansion. Bann ki pli terib, bann ki ti deklar pli terib ki zot, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini zot, aster zot, li tro fasil lor Allah subhanahu wa ta'ala pou fini zot si. Alor, amenn iman trankil, viv dan lobeisans Allah e atann rekonpans de lapar d'Allah. Si zot pa fer sa, zot pou kapav blam eksepte zotmem, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou fini zot. Vwala bann leres ayat ki reste dan sa soura la. Azordi nou terminn par la mem. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.